warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Hari ini kita akan menunjukkan bagaimana cara merawat bodi mesin cuci teman-teman agar tetap kelihatan seperti baru. Oke, lanjut ke perlengkapan yang kita butuhkan ya teman-teman. Di sini saya menggunakan film ya teman-teman ya, film dan kain lap ya teman-teman ya. Pertama yang perlu teman-teman lakukan ialah menyemprot bagian bodi mesin cuci teman-teman ya, seperti ini ya. Oke, setelah itu teman-teman lap ya teman-teman ya, lap ini. Oke, ini teman-teman bisa lakukan di rumah minimal 2 bulan sekali ya teman-teman, agar mesin cuci teman-teman kelihatan seperti baru lagi ya teman-teman ya. Karena kita menghindari ini ya, seperti ini ya teman-teman ya. Bisa dilihat nih debu yang menempel ya teman-teman ya di bodi-bodi mesin cuci kita. Memang sekilas ya kalau tidak dilap tidak kelihatan teman-teman, makanya kita gunakan produk ini ya teman-teman ya, Kling, untuk mengangkat kotoran ataupun debu-debu yang menempel pada bodi-bodi mesin cuci kita ya teman-teman ya. Oke. Untuk membersihkan tabung ya teman-teman, bisa lihat di video saya sebelumnya ya teman-teman ya, bagaimana cara membersihkan tabung mesin cuci teman-teman ya, khusus untuk mesin cuci front loading. Ini kita semprotin lagi teman-teman ya. Caranya sangat mudah. Setelah disemprot tinggal teman-teman lap. Ini bisa teman-teman buktikan bersih teman-teman. Mesin cuci nanti seperti baru lagi. Hanya begini aja teman-teman, tidak susah. Melakukan hal ini di rumah, insya Allah mesin cucinya bakal terlihat seperti baru terus teman-teman. Oke, bisa dilihat ya teman-teman ya, bersih. Oke, kita lanjut ke bodi samping ya teman-teman ya. Oke, tinggal semprot aja, gampang. Habis itu dilap. Oh ya teman-teman, nampak nih kotorannya keangkat ya teman-teman ya. Tinggal dilap aja seperti ini teman-teman. Lap. Usahakan teman-teman menyiapkan kain lapnya yang halus ya teman-teman ya, agar tidak membuat goresan pada mesin cuci teman-teman ya. Oke, kita ke bodi sebelah lagi teman-teman. Oke teman-teman, ini kan nampak kotornya teman-teman.
sendiri hasilnya teman-teman ya, bersih, ada lagi debunya. Tap di belakang juga teman-teman lakukan hal yang sama ya, seperti ini. Oke, udah selesai teman-teman. Oke teman-teman, untuk perawatan pada bodi mesin cuci kita udah selesai teman-teman ya. Jangan lupa like and subscribe ya teman-teman. Dadah.